Pattidānagāthā. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā kataṃ, ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti te vā gantvā nivedayuṃ. Ye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu tasā te.